Dzień dobry, witajcie studenci. Kolejne dwa czasowniki frazowe. Rake up oraz dwell on. Rake. A rake jako rzeczownik to grabie. To rake jako czasownik grabić. Dodajemy do tego up do góry, czyli mamy grabić. I up, coś do góry, a więc coś odgrabiamy, wyciągamy coś na wierzch. Po polsku odgrzebujemy od czasownika grzebać. Tak? Czyli po angielsku odgrabianie, a po polsku odgrzebywanie. Okay? Rake up, odgrzebywać coś na wierzch, szczególnie coś nieprzyjemnego, coś o czym inni... O czym ludzie powinni zapomnieć? Coś w tym stylu? Ok. Dwell on. Rozwodzić się nad czymś. Dwell jako czasownik. Mieszkać. Mieszkać gdzieś. Jakieś formalne. On na czymś. Czyli mieszkać na czymś. Czyli skupiać swoją uwagę na czymś. I po polsku rozwodzić się nad czymś. No, dziwne połączenie. Rozwodzić się. Czyli rozwodzić, rozchodzić, a tutaj rozwodzimy się nad czymś, czyli rozmawiamy o tym, myślimy o tym więcej. Okay. I długie zdanie. There is no need to rake up bad memories and dwell on them, because some matters ought to be forgotten. Okay. There is no need. Okay. Więc tutaj mogło przeczenie jest przez no, tak? Zamiast there isn't, there is not. Okay. Możemy użyć wersji twierdzącej plus no. There is no need. Nie ma takiej potrzeby. Need, potrzeba. To rake up, aby odgrzebywać bad memories, złe wspomnienia, and dwell on them i się nad nimi rozwodzić, because, ponieważ, some matters, niektóre sprawy. What's the matter? W czym sprawa? Matter jako materia, ale również sprawa. Some matters ought to be. Ought to. Jest to mniej znany, mniej używany niż should, a znaczy to samo. Jest może bardziej formalne, może bardziej książkowe, ale jednak zdarza się w użyciu. A więc ought to. Ought to. Czyli powinność. Ought to be, powinny być, forgotten, forget, forgot, forgotten, zapominać, czyli powinny odejść w niepamięć. Okej, okay. No to powtarzaj. There is no need to rake up bad memories and dwell on them, because some matters ought to be forgotten. There is no need to rake up bad memories, and dwell on them,
Because some matters ought to be forgotten. Nie ma potrzeby, aby odgrzebywać złe wspomnienia i rozwodzić się nad nimi, ponieważ niektóre sprawy powinny odejść w niepamięć. Rake up, odgrzebywać, odgrabiać, dwell on, żyć na czymś, przebywać na czymś i w znaczeniu rozwodzić się nad czymś. There is no need to rake up bad memories and dwell on them, because some matters ought to be forgotten. Dziękuję.